Awe, manera mi bisa, un dia historico. Nos kier presenta un fundacion nobo cu a nace, ja, un fundacion cu tin un meta pa habri un scol di musica aki na Aruba, ja. Wel, e fundacion aki nos a registra na Kamer van Koophandel dia 25 di april, dus 2023, ja, anto cu e meta, manera mi bisa, pa habri un scol di musica na Aruba. E Fundacion Caritmo ta e yama Fundacion Caritmo, esey kiermen ritmo caribense. E meta di e fundacion aki ta di Scol Caritmo ta pa stimula, promove e cultura di musica den un forma di educacion, desaroyo y formacion cultural di musica. Ja? E fundacion ta ofrece educacion y guia riba tereno di musica. Fundacion kier logra, con e fundacion tambe logra su meta, no? Fundacion kier logra su meta nan door di ofrece educacion riba tereno di musica a base di desaroyo, organisa, regla, diferente presentacion, entre otro festival, encuentro, workshops, curso, charla, seminario y estudio riba e tereno di musica y baile. Maneha, mantene y sostene un museo di musica pa cu ta yama Cas pa nos artistanan di musica arubano. Pa nos no yama un museo, nos yama Cas pa nos artistanan di musica arubano. Organisa intercambio riba tereno di musica, traha hunto cu instancia, institucion, organisacion of fundacion na Aruba of exterior. Sorto igual y of kier logra metanan dus parecido. Ehecuta tur loke cu tin di haci cu locual ta riba cu locual ta skirbi ariba cu por ta promocion den su totalidad. Awor nos ta pasa pa e practicamente pa e programa di Scol di Musica Caritmo, ja? E programa di Scol di Musica Caritmo ta brinda posibilidad di estudio pa principiante, hoben y adulto di 6 aña bay ariba. Ja, esey ta un parti cu ta haci cu e fundacion aki, ta haci e fundacion aki diferente, pasobra practicamente nos tin pa tur edad. So, ta di 6 bay ariba, 6 aña bay ariba. E ta den un estudio cu vision pa educa, stimula y desaroya tanto e hoben y adulto pa nan conocemento y sentimento riba tereno di musica en general cu diferente fase tin un duracion promedio, no, e fase tin un duracion promedio indicacion di edad. Ja? E parti cu ta prome cu fase ta parti nan vooral pa e hobennan di 6 aña bay ariba cu no tin ningun conocemento di musica. Anto nan lo bay haya e parti di orientacion prome cu fase, muzikale vorming, den estilo ey. Caminda cu nan ta siña canta, toca, baila, tur e tipo di cos pa nan asina nan por cuminsa haya e con bisa vibration di musica den nan, anto nan mes lo siña conoce nan instrumento, cual ta nan stem, pasobra door di usa nan stem pa nan canta. Te awoki nan nos ta tin, pa casualidad nos ta tin un reunion diaranson pasa. Nos a reuni cu eigenlijk algun docentenan, nan tabata seis, pero total nan ta mas o menos un 11. 11 docente, nan ta musiconan cu hopi experiencia y nos ta stress hopi riba e pa nos tin un con bisa un educacion di calidad. Anto, pero nos lo bay traha cu con bisa docentenan profesional y esunnan cu tin experiencia den musica y tanto experiencia den duna les tambe. Si, lesnan nos tin un nos a calcula un promedio cu nos kier cuminsa cune, ta mas o menos un, ja, nos no sa si ta logra, pero ja, semper y cuando bo ta traha un vision cu nos a pone entre 250. Pa 350, anto den un termino di 5 aña nos lo wak si nos por redobla e cantidad. Anto e lesnan ta wordo duna tanto individual como den grupo. Den grupo kisas ya por ta depende cuanto e manera mi a bisa awor, e avalanche di inscripcion ta cu nos por parti e gruponan. Nos tin hopi material, nos ta bezig cu e parti di e leerplan, cu nos tin cu finalisa ainda, pero material, nos tin hopi material pa duna les. Y tocante di e pagamento cu tur esnan, manera mi a bisa awor, ta depende na e cantidad di studiantenan cu ta haya cu kier bin studia na scol. A base di esey bo tin un, so, nos ta un fundacion nobo, nos no tin fondo ainda. Y mirando e lapso, awor bon, nos a inscribi e fundacion aki dia 25 di april na Kamer van Koophandel, kiermen di 25 di april pa awoki, ta dificilmente bo por traha un carta anto pidi, laga nos pone, un 20 mil florin, 50 mil, bon, bon, ta haye, pasobra e organisacion tambe mester di tempo pa nan sinta discuti e suma. Si ta un suma mas cu 5 mil florin. Si ta 5 mil florin, nan por discuti, por ta den un dagelijks bestuur, por ta por handle. Y ami ta wak e sistema ta poco dificil pa bo pidi placa, no? Pasobra placa lo bo no ta asina facil pa bo haya. Anos ta concentra hopi riba sea bo ta sponsor, nos kier busca un sponsor, se bo, of si bo por nos ta pidi un donacion. Kico lo bo kier yuda e fundacion aki cu nos por draai e scol di musica aki. Anto ora nos yega na un bankrekening, por ehempel, nos haya bankrekening, ora cu nos haya esey, ora nos por kisas nos lo tin bay traha begroting di no bisa di instrumentonan musical cu nos tin mester pa e scol. Anto nos lo traha e suma eigenlijk cu nos ta calcula cu nos por haci uso di dje. Comprende? Pero mientras tanto, cu no tin fondo, ta dificil pa nos por no bisa cumpra algo pa awoki nan parti nan di ayudo nan cu nos ta haya. Por ehempel, nos haya ayudo di Kooyman cu algun material damage cu nos por haci uso di dje pa pasobra nos ta kier no bisa añadi dus un par di local mas. Anto ken mas nos haya donacion? Nos haya donacion tambe di AirTech. Nos a manda pidi si nan por sponsor nos cu un of dos airco. Sigur sigur AirTech a sponsor nos un airco. Nos no haye ainda si, pero nos lo tin cu mi tin cu comunica cu nos por haye. Pero nos ta gradici AirTech den esaki cu su con bisa su steun, no? E ta support nos e fundacion totalmente. Pasobra ta un algo pa algo bon pa nos comunidad, ta hobennan, pa hobennan lanta muchanan pa nan no coy mal camino. Anto musica ta un cos cu ta tene bo alegre.